mme Mathaba ka nnete mohopolo ke mohopolo motle haholo. Jele ka thaba ka utlwa monate. Ke ntse qeto ya hore ke mo atamele ke kope tshwarelo. Le ha jwale ha ke nahana hore na ntho ena e tlo ntlhaisa hanyane jwang ho Mmalere hore ke itabulele ko o jetse ntate Sephete. Ka nnete mme Mathaba o hopolo hore sena o se etsetsa wena e seng batho. Ko o tlo ikutlwa o phuthulohile, o na le thabo, o na le lerato. O ke o kopa mme Mathaba. Dirako hanta o tla nsireletsa neng ho Mmalere ko? Hela, bela basadi ba ntate. Ha o se ka. Hai, ke a leboha ka nnete o ntumella ke bolo. Ene ba shisa bashana ba. Be. Ke ne ke re ke tlo tla ko botsa. Hana wena o na bofeng? Ka nnete nna ha ke no leo. Kinela o shabat. Ai, ntate Sephete. Hey, ke a bona ho monate ha o se Mathaba. Ke ka ebile re sebedisa dijana tse turang. Askis. Wa bona hloye ya hao e toboselang. E etsa hore o nolofalle le ke o sebedisa dijana tseo nna monga tsona ke sa di sebediseng. Wa bona ke tswe mabaka hore na ha o di sebedise ke o ska nkeng. Jwale a ke re le mabitso ha wa dingola o tlo dingola hore ke tsa hao. Sheba wena ke sa tsebeng le hore na o na le eng bophelong. Wa bona ka tlung ka mo. Ntho e nngwe le e nngwe e re nna ke a sapoleng. Ke tseba le price ya ntho e nngwe le e nngwe ka mo. A tla re le ka phello ka ho fa tjhelete ho lo reka dijana. Utlwa Mmeleko. O no le kae he ha phello nyana eo wa hao a mpha tjhelete ya dijana? O no le kae? Wa tsaba ke nahana dijana tse tse o di bitsang tsa hao e se mo di jare. O di jare o hate ko se. Ke ege. Ha tse. Tlo mo ka iphana. Re go jetse he o senya. Haebe o nologi. O go tla mpona ke tswile ka mona. Phama. Tlohella ho lora hobane nna ke tlo dula mona. Ke tlo tsitsa. Wa nkutla. A tsaba re tsaya setso se le mo. O tla tsheha hantle setsoa se o hadikele. Ke bona ka ha o ntsebe o ntso mbala dikoranteng. Wa phofa go phofa ka matsea. Dirako ngwanaka. Ke a tseba hore se ko etsetsa di-meeting nako le nako morao tjena. Mme ke kopa o ntshwarele. Hai, mme Mathaba le wena ke a ile ho ba hlete be ya tjhelete. O sa go kopana hangata matsatsing. Tjhe, ha se taba e nka e hananyeng. Empa kgetlong lena ha ke atla ka seng. Hona bothata mme Mathaba. Ke tla dula ko fa nako ha o batla ho bua le nna. Ke a leboha. Wa tseba ngwanaka ke tshwenyehile. Ke a tseba hore ho sitetswe haholo. Mme ke hloka bonnete ba hore o ntisetse hore o fela o ntshwaretse ka nnete le ka tiro. Ha ke nka ka pelo mme Mathaba. Jwale e hle ko tshwaretse. Ke a leboha. Ke maswabi ngwanaka hore ebe re le ra dula re hohlana haholo. Ke a o tshepisa hore ke tla leka ho fetoha. A ko mpolelle mona mme Mathaba.
Ho na le sephiri hape seo santsane o se patile. Kore re ke re bue ka yona re santsane re thabelane tje. Ha ho na letho le ko patetseng lona Direko. Ha ho sana letho. Ke bua nnete. Bothata ba tseba ho kgolwa mme Mathapo. Empa he, ha ke batla ho tla iqetelle ke kentse akgante ya ka dipakeng hore e fuputse ona ntate wa ka o na le eng hape. Jwalo ka ha ke tjho Direko, ha ho sana letho le ko patetseng lona. Hela, ausi Maleloko. Hai, wa ska nhlaga he ke sa o lebella. Ai ka wa nyagwa tje. Ntate Sefi. Hai, ha ke re bua le nna hai ntse ke itoutela mo ha ke a lebella le go motho o tla tloa hlaya. Tjhe, ke a utlwisisa ka nnete. Ke mpa ke ipotsa fela hore na ebe o malalaalaotswe hore o ka utlwa karabo ya ditaba tsane tse neng tse re bua ka tsona. Hai, ho jwalo ka nnete ausi Maleloko. Hai, malalaalaotswe. Ka nnete teng ke lebeletse karabo ya mofuta ofeng kapa ofeng. A tseba ka nnete tabe ke tlile ke inahanisitse ka botebo. Hai, ke a leboha ka nnete haebane ne mo sentse nako ya hao o ntso nahana ka nna. Se mpang ke ipotsa sona fela ke hore na ebe o ngata eng e kana-kana lefatshe le nkentse ntho tse bohloko hakana. Hao ausi Maleloko. Ka nnete nna ha ile hantle e sa le ntse go rata ko le wena wa tseba go tloa ntse santsane re le bana ntse go gola. Ke a utlwisisa. Jwalo ka ha o so tshilo hore malalaalaotswe hore o tla amohela karabo yohle ke o fang yona. Potso ya ka ya ho qetela ke hore na o tla nkgotsofatsa na? O nhlokomele. O bonsireletse. Ausi Maleloko. Ke boikarabello ba monna ofeng kapa ofeng ho sireletsa le ho nosetsa palesa. Ha o tjho jwalo he, ke a dumela hore o tla nsireletsa. Mme nna ke ikokobetsa tlasa hao. Wena o etse se o lokelang ho se etsa jwalo ka monna o nthata. Ke a leboha ka nnete ausi Maleloko ka ho mfa monyetla o mokanakana. Ka nnete ke o rata ke di. Ke a tseba hle ntate Sefi. Nna jwalo fela. Find a place to be alone. Ai bo mawe na o jwang tje? Ke thabo fela manyeo pelong ya dikeledi. E ka re o etetswe ke kgotso ya manyeloi. Haifo. Ba so o tla ka ditsela. Hei mosadi, re bue ka pelenyana e tle re ntate a mpusang a ska tlwanana hore re ntse re seba ka ena. Hei manyeo ke ntse se batlwang ke pelo ya ka khubetse. Hei, ska bua ka tsona tseno. Le hona o na le pelo eo motho. O betse wa tseba o mamella. Empa he re tla bua mosadi kwa. Hela Mathabi. He mona o bua. Ebe o phata nolo ka monna ke batla thuso ha o hle monna. Jinja ba o tlo wa mona wa mo tswa ha o ka ke fatala ka kwa ja ba o ba na go tsaya ka apply. He mona wa bona ha ka mathela moreneng mono monna wa yetsa morena hore a gomele hlana la haile le holo wena monna le tsetsibiso more ha motse mono le mathoko a ona monna hore dikeledi o sa ikarabella ho nna ntate Sefi wena monna ena a wa yetsa hore se bebe ha ba tse letho mothong wa hae wena mana ka shapa ntjanyana le bogakana ba teng ga di ka bapalla pela dikeledi mono wena monna. Hey banda. Ke jaba tse mona tsa ka wa tsa o etsa ka tsa ke ka mo ga ka wala o tsa ba tsa tsa ba tse mona. Monna Mathabi wa tsa ke thabile jwala ka lesea. Ya tsela mata ka tsa ke mona ke thabi wa bona wa tsa ka. Ne ke tshwalo wo ne ke tshwalo. Jaba o tsa supa mo tsa go thabela kwa. He mona ga tla bua ge ke qetela mosebetsi wa ka letsatsi boy.
Re phetse hle ntate Sepi. Ai empa fela ona le batho ba bakile ba batla ba mphele phanyetso tseo ya le siela mo channel o thwe ke phello ai Moshemane o la batla o jella khotso yena. ke hopola mohlang o fihlang ho nna ke na le mathabi bana o fihla hore Sepi mferehe ai Hey wendadi wa hlokomela ke dikeledi o batlang le mo Okay. Ke yena ena ha ke ta bona o tla ka tobile. ke hlokomela taba e a nna ebe o tla ka dife Ke le letsa mehlena mo riana ka mobe monano wa ngata ke se a lahle le kale ba le mame thola dino sa le mo e la mankele ho jwa nna magatu Ha ke tsebe abuti Sephephe wena o nana ho jwang? haibo ho etsalang ka dikeledi Wena o thola tu. Ha ke batla ho tla le thole hla molomo ono wa hao. dikeledi ke jwale O bitsa abuti Sephephe wa jala motseng mona hore ke kgarabe ya hao. Ke hlaga nqena nyike, ke hlaga nqanyike. Ke eng la ka mfere? Mferehe. na dikeledi ya tseba ha ke so tshwana le ke so tshwana mpa fela ba ntlama le mo ke se dino wa tsela Wena abuti Thabiso mama mona o tswalantsha abuti Phello ka tse reng a kgawane le nna ke kgarabe ya abuti Sephephe. Ke eng le mpatlang? a tseba mankele ko jwetse nna ne mpa fela ko tshikiletsa kgahlanong le ga ba ne la me kontraka ha ona go go mo ne mpa iko Ke le felo lona leo le gae. Abuti Sephephe wa tseba go hlompha. Hona fela o wele ke a o kopa. Tlohella ho katana le bophelo ba ka. Achi a o tshwana ke tla gawana mankele ke tla gawana empa fela nna ne ke le ka o boloka re tsa ha o ka pajwa moreso Ga se bolokela mang sona se riti senana. Ebe be ke la o qetela. Ebe be ke la o qetela o disana le bophelo ba ka wena. O ko tsweta tsa sa o tlamang. di kutle ka lefatshe le ka taboga ke Re phetse ke a betsa a tseba re phetse fela ke bona hore ntate Modimo o entse ka bomore re boele re kopane hape ai teng o jwalo ai ke o ko ho tloa bongwaneng ba ka ho fihlela hona ke e sa le nna ntse ko rata sefofa eno e ka pakwa ke nna ka nnete ga o bulelwa lerato la nnete ho bulelwa le nang ko he wa tsa haibo ho na le ntho e bitswang lehopo hopola ka koe me Mathabo ne ke kopa dijo tsa o seng ke tsebo ya mosebetsing wa ka wa letsatsi Na ku tlile ntle wena o reng? A ko pheta hape. ne ke kopa dijo tsa o seng me Mathabo Ebe ke tlo hlaelwa ke Nyatsi ela ya hao yo thweng ke Malereko. E ka ire ha o lapile tje o ngwathelwa ke mang? ai me Mathabo nna tsfapana ke tsebe na o bua ka Ha o tsebe na ke bua kang? O tseba hantle hore na ke bua kang Sephephe. O madimabe. O inahanela buena fela lefatsheng mona. Ha o na tse maikutlo a mang kapa mang. ai ha o me Mathabo nna jwale be ke ntse motho Ba hore na o yentseng. A ke wena wa re tjhentjha ka tlung ka mo. Ke ipotsa wena o nahana hore o betere ka eng ya hao ye pink e sa thuneng. O nana go ntho ya hao le Malereko ntse ke sa e bone. ai me Mathabo ke bona ka ke tlo ke nako jwale ke taba tsena tsa ho tse Sephephe. Dijo o tla di fumana ha swebehla. Ntle le ha o ka lata le hopolane la hao la tlo ngwathela. Ene lena ba babedi. Le tshwana hantle. Le tletse ha ka mona le tlisitse ntho e sele le tlisitse bokuduba ha ka mona. Ene le ntse le tlo ntsela ka ntlo ke a jwetsa.
morato wa ka ebe o tsile jwang ka jano a tshena o mpona le ka mafolofolo fela hore a ke robetse jwalo ka leseng ao ka tsela e tshwanang hle moratuwa wa ka teng ke go bitsa monate ga e se fela mme Mathabo ko go o ile a santse a ntlodietse e santsane o lo sentse o ne o tsekisang jwale ai a tsa ke iphumane se ke dutse le ena ka kitšhini ka mane ya ba ke rang wathele ke bona ga ke la ka mofa monyetla go a sosothela he wa teleno mosadi ko rutelela tile ke bona gore maobane o utlwile ga ntse re qoka ka mane ya ba ke re a ngwathela ke ga njwetsa ke re wena o ngwathela e ke le utlweng fela leqheku le le kana ka ena ga ntse di letse o nyagela batho le mamelana a ba rena jale o qeteletsa o ngwathetse ao le letho go gang ka modimo a ka nnete ga re kene ka tlong ka mane ke bone gore na ko fa dijo jwang o ke batla sebetsa ka tlala mona ntse ke le teng ke re bomagapuo o Mathabo motho direko ke a o kopa mona teng ko betsa ke a o kopa ga o ka mpang kganimela mosadi yo o thweng ke Mathabo a ebe o butle mme Malereko bothata ke eng jale theola moya ga se eo o duletse o tima ntate sephephepe wa mo tšhotšhathela o mo betsa gore a tsamaye le gore nyatsi wa gae mongwathele nyatsi e tseng ntate sephephe ke ma a ebe mme Malereko o re ke mantswe a mme Mathabo ao eya ke fumana ntate sephephe a sebetsa ka tlala ka ntle ka mane tšhehela kore ga go lokisa ka nqena go senyeya ka nqena mme Mathabo gone tse go baneng a batla o kenya ntate wa modimo a senang molato ditabeng ke boitshwaro bo bobe fela ko jwetse ga gona le lebaka le leng ko jwetse go gang boitshwaro abile gone ke boitshwaro bo bobe e ka nnete ke go kutlwa ke kwatile go hele ko go kwatile boteng tsa kutla ke tšhabile mme Mathabo ko go baneng ditaba tse tsa lona o tlameha go di fetisetse go batho ba senang molato Thirako a ko tla speaker hloho ho na le phoso e ke entseng hona ha eba ke entse ke fe baneng ha ntate sephephe a kopa gore o mongwathele o mo sosothela ntle le gore o mongwathele e direko ha re hopotsaneng nna Mathabo ke sebetsana le bo sephephe e seng ho hatella mme Mathabo empa ntate sephephe ke motho wa hantle gona kaofela ka tlong ka mona mohlomong ho wena hobane nna botle bo buang ka bona ha ke soka ke bo bona ke kopa o fetowe mme Mathabo haeba o batla ho phela le gona ka tlong ka mo ke kopa o fetowe qetile ke qetile